Jangan lupa klik tombol subscribe, nyalakan lonceng, dan like videonya ya. Siapa dia? Yippee! Yahoo! Akan aku oper. Ya, kau kan bisa menendangnya lebih keras. Ini menuju ke arahmu. Serahkan padaku. Tendang. Oh, tidak. Wah, meleset jauh sekali. Sepatuku ikut terbang. Aku akan cari sepatuku. Kau bisa cari bolanya kan? Baiklah. Oh, di mana ya sepatuku? Hah! Wah! Ah! Tunggu! Wah, cantiknya. Aku bisa habiskan berjam-jam di sini. Di mana aku harus duduk dan menggambar ya? Halo, bunga-bunga yang ada di sana sangat indah. Hah? Di mana ya? Aku lelah sekali. Apa kau mencari ini? Ya, itu benar. Tapi siapa kau? Tangkap! Wow! Hei, kau bisa beri aku aba-aba dulu kan? Sepatuku ada di mana ya? Apa dia tersangkut di suatu tempat? Itu dia! Apa itu kering? Iya. Siapa kau? Nyaki. Nyaki? Iya, aku baru pindah ke sini seminggu yang lalu. Seminggu yang lalu? Hei, tunggu. Jangan-jangan. Itu jejak kaki. Tapi siapa yang membuatnya? Tentu bukan jejak kakiku. Jadi yang di gua itu jejak kakimu ya? Gua? Oh, tempat itu. Aku sedang menjelajahinya. Ternyata itu kau. Hai, namaku Shimajiro. Hai, Shimajiro. Flappy dan Mimilin. Aku temukan bolanya. Apa? Oh iya, dia baru saja pindah ke sini minggu lalu dan namanya Nyaki kan? Tunggu dulu. Jadi kalian berdua sudah mengenalnya ya? Nyaki memberitahuku di mana aku bisa temukan bunga paling indah yang bisa kugambar di buku gambarku. Ini. Lihat. Dan dia membantu Toripi menemukan bolanya. Iya kan, Nyaki? Dan juga sepatuku. Kita berhutang budi padanya. Aku sangat suka pulau ini. Banyak tempat untuk dijelajahi. Aku juga suka menjelajah. Dan aku sangat-sangat suka menjelajah. Aku rasa kita akan jadi teman baik. Bisa aku bilang kita sudah berteman. Benar kan, Nyaki? Itu benar. Oh ya teman-teman, apa bisa kalian bantu aku? Tentu saja. Bantu apa? Ayo, ikuti aku. Tunggu kami. Ini jalan pintas. Tunggu. Oh ya ampun, perhatikan langkahmu, Shimajiro. Maaf. Dia baru saja melompatinya. Itu luar biasa. Aku juga akan melompatinya. Aku juga. Ya. Kita tidak berhasil. Ayo cepat. Ayo. Ini batas akhir Toripi.
tempatnya? Seorang wanita tua tinggal sendirian di sana. Tapi karena lubang itu, setiap kali dia pergi berbelanja, dia harus berjalan memutar. Aku tidak bisa memperbaikinya sendirian. Jadi aku mengerti. Kami akan membantumu. Ya, kau bisa serahkan pada kami. Kalau begitu, kita harus cari beberapa kayu lebih dulu. Palu dan paku juga. Benar, ayo. Baiklah. Ayah. Aku pinjam peralatan ayah ya, nanti aku kembalikan. Oh, permisi, permisi. Hei, si Majiro, berapa lama lagi? Bersabarlah. Ya. Wah, Berhasil juga. baiklah giliran Toripi memalu pakunya. Nye. Oh ya, panjangnya tidak sama. Kau harus mengukurnya dulu sebelum memotongnya. Mulai lagi dari awal. Selagi kau memotong, aku akan memalu kayu ini. Ini 1, 2, 3. Aduh. Lihat sebelum mengayunkan palu. Pertama, turunkan pakunya, lalu pukul pelan-pelan. Bagus, sekarang pukul. Pukul. Iya, aku berhasil. Nah, begitu, kau berhasil. Iya. Aku lelah. Ada cara yang lebih mudah untuk melakukannya. Pakai tenagamu saat mau nariknya. Nah, begini. Kau benar juga. Jauh lebih mudah menggergaji seperti ini. kau tahu banyak ya, Nyaki. Pukul. Kita berhasil. Woohoo! Sekarang jembatan ini bisa menopang sebuah truk. Terima kasih semuanya. Maksudku, si Majiro, Flappy, dan Mimi. Tidak usah berterima kasih pada kami. Kami kan temanmu, ya kan? Benar. Kita akan bersenang-senang. Kami temanmu. Nyaki adalah teman kami. Woohoo! Si Majiro. Rahasia tempat persembunyian rahasia. Lihat anginnya. Semoga baik-baik saja. Si Majiro. Mimilin, Flappy. Mau pergi kemana? Oh, aku khawatir dengan persembunyian kita. Kami juga. Jadi kalian berdua juga ya? Badai semalam itu kencang sekali ya. Semoga tempat persembunyian kita tidak diterbangkan. Kamu ini berlebihan, Flappy. Mana mungkin tempat persembunyian diterbangkan angin? Itu artinya aku benar-benar peduli dengan tempat persembunyian kita. Oh, ayo kita ke sana. Tidak usah ngobrol di sini. Rusak berat. Pasti akan sulit memperbaikinya. Aku bahkan tidak tahu harus mulai dari mana. Mumpung sedang memperbaikinya, bangun saja yang mirip dengan rumah yang ada di Pulau Selatan. Ide bagus. Siapa yang bilang begitu? Aku tidak bilang apa-apa. Aku juga tidak. Aku juga tidak bilang apa-apa. Mungkinkah itu suara setempat persembunyian? Apa? Tara, ini aku. Niki. Jangan menakut-nakuti begitu. Apa yang kamu lakukan di sana? Aku khawatir, jadi aku langsung ke sini. Coba waktu menimbun ini sekalian menanam pohon palem di situ.
juga. Aku akan membantu kalian. Sebaiknya segera dimulai. Hei, tunggu. Hah? Serahkan saja pada kami untuk membangun tempat persembunyian itu. Kami akan buatkan persembunyian yang paling keren. Berdasarkan rancanganku, tempat persembunyiannya akhirnya akan terlihat seperti ini. Wow, keren. Iya kan? Kalau tidak keren bukan tempat persembunyian namanya. Apa? Maksudnya kalian tidak setuju dengan ideku ya? Tenang, tenang. Bagaimana kalau kita bentuk bangunannya itu kita sesuaikan dengan suara terbanyak? Aku setuju idenya Monta. Shimajiro, kalian suka ide tempat persembunyianku kan? Iya. Mimilin juga. Bagaimana denganmu, Flappy? Aku mau pilih mereka ini. Apa? Tadi kamu bilang kamu suka dengan ideku. Ya, tapi sepertinya yang keren lebih bagus. Nah, iya kan? Baiklah. Nah, sudah beres. Sekarang, ayo kita mulai perbaikannya. Wah, kelihatannya keren sekali ya. Masa sih? Hei, kita sudah bisa masuk. Aku yang pertama. Tunggu dulu. Tempat persembunyiannya jadi keren seperti ini semua karena kami. Jadi ini milik kami. Apa? Tidak masuk akal. Ini tempat persembunyian kami, tahu? Flappy benar. Apa? Tapi kalau kami tidak membantu kalian, kalian sama sekali tidak bisa main di sini. Makanya ini jadi tempat persembunyian kami. Kalian jahat. Ah, sudah diam. Kalau kalian masih protes, kalian akan dapatkan ini. Hah? Telingaku masih berdengung. Jadi Zota dan teman-temannya membantu kita karena mereka ingin memiliki tempat persembunyian itu ya? Iya. Aku jadi marah sekali. Aku akan usir mereka dan mengambil kembali tempat persembunyian kita. Tapi sepertinya akan sulit. Kita bahkan sepertinya tidak bisa mendekat. Kita harus bagaimana ya? Teman-teman, bagaimana kalau begini saja? Wah, coba lihat. Hah? Aku belum pernah melihat yang seperti ini. Aku tahu, lucu kan? Aku ingin membawanya pulang. Apa yang mereka lakukan? Hei, tunjukkan pada kami apa yang kalian temukan. Sekarang. Flappy! Wah! Aku sudah duga kalian akan kembali untuk mengambil tempat persembunyian ini. Makanya kami menaruh perangkap buatanku di sini. Wah, rasakan ini. Mereka pasti akan datang kembali untuk merebut tempat persembunyian ini. Kita tidak boleh lengah dan kita harus menjaga dengan ketat. Ya! Suara apa itu? Asal suaranya dari bawah. Hah? Masa si Majiro? Bagaimana mungkin dia bisa sampai ke sana? Kamu benar. Hah? Itu tadi apa? Tidak ada apa-apa. Mungkin hanya perasaan kita. Tapi apa itu? Bagaimana kalau itu hantu atau semacamnya? Tidak aku sangka tempat itu akan jadi ranjau perangkap. Lain kali kita butuh rencana yang lebih baik. Ada apa ya? Mereka bilang sesuatu tentang hantu. Siapa yang peduli? Kita bisa ambil kembali tempat persembunyian kita. Aku senang sekali.
bagaimana dengan suara yang asalnya dari atap? Ada sarang burung yang tersembunyi di jerami. Ternyata tempat persembunyian rahasia ini bukan hanya milik kita ya. Iya. Simak Jiro. Pontaro menjadi dewasa. Wih, giliranku. Sekarang giliranku. Woohoo! Giliranmu, Niki. Lihat aku ya. Wih. Wah, Kamu terbang. wah, lihat ada Pontaro. Halo teman-teman, Selamat siang anak-anak. Selamat siang. karena akhirnya hujan sudah reda, aku juga... Tuan muda. Oh, Tuan Hitsuji mengerjakan semuanya untukmu ya, Pontaro. Itu tidak benar. Iya, semua dikerjakan oleh Tuan Hitsuji. Kamu itu seperti bayi. Kamu itu seperti Hana. Kalau dia menumpahkan sesuatu ketika makan, ibu yang membersihkan tumpahannya itu. Aku bukan bayi. Wah. Aku jauh lebih dewasa dari kalian semua. Oh ya? Akan kutunjukkan kalau aku ini sudah dewasa. Kalian tunggu saja. Kamu tidak perlu marah seperti itu. Ayo pulang. oh, hei, Tuan muda. Apa kita sudah mengatakan hal yang buruk? Apanya yang bagus menjadi orang dewasa yang hebat? Pergi ke laut berdua dengan teman perempuan. Oh, begitu rupanya. Sepertinya aku sudah cukup rapi. Aku akan pergi sekarang, Tuan Hitsuji. Baiklah, Tuan muda. Saya akan segera bersiap. Aku mau pergi sendiri hari ini. Apa? Mulai hari ini, aku sudah dewasa. Kau jangan mengikuti aku ya. Kalau begitu, sebaiknya Tuan muda membawa payung ya. Payung? Apa yang kau bicarakan? Bukankah langit cerah? Tetapi menurut ramalan akan turun hujan. Tenang saja, akan kelihatan aneh kalau aku bawa payung saat cuaca cerah begini. Baiklah kalau begitu. Jangan melakukan hal yang berbahaya ya. Dan yang paling penting, berhati-hatilah dengan orang yang mencurigakan. Aku tahu itu, Tuan Hitsuji. Baiklah, aku pergi dulu. Selamat jalan, Tuan muda Pontaro. Aku mulai ya. Hai, Mimilin. Hai, Pontaro. Bisa tolong turun sebentar? Ada apa, Pontaro? Kamu rapi sekali. Kamu dibantu Tuan Hitsuji ya? Tidak, orang dewasa tidak perlu bantuan untuk berdandan. Memangnya kamu mau pergi kemana? Maukah kau pergi melihat laut denganku? Mau apa di sana? Menikmati waktu. Itulah yang dilakukan oleh orang dewasa. Wah, aku baru pertama kali mendengarnya. Aku juga. Mimilin, apa kau mau menerima ini sebagai ungkapan perasaanku yang tulus? Cantik sekali. Terima kasih. Sudah waktunya kita pergi, Mimilin. Oh, kita harus bergandengan. Tentu saja, orang dewasa yang hebat berjalan dengan bergandengan tangan. Laut terlihat lebih indah dari saat aku ada di sini, di pantai ini. Karena kau lebih cantik dari apapun ada kepiting. di dunia Lucu sekali. ini. Mimilin, bagaimana menurutmu lagu yang aku nyanyikan? Lagu? Kamu tadi mendengarkan? Tentu saja. Bagus. Kalau begitu, satu lagu lagi. Hah? Ada apa? Sepertinya ada seseorang yang bersembunyi di sana. Aduh. Kamu benar. Sepertinya ada seseorang. Apa mungkin? Yang penting hati-hati dengan orang yang mencurigakan.
Apakah itu orang yang mencurigakan? Ada apa? Tidak ada apa-apa. Mimilin, bagaimana kalau kita kembali saja ke taman, ke tempat teman-teman berada? Ya, baiklah. Kurasa ada orang yang mengikuti kita. Oh ya? Karena kakekku sangat kaya, pasti dia mencoba untuk menculikku agar bisa mendapatkan banyak uang. Aku takut. Mimilin, terlalu bahaya kalau kau bersamaku. Cepatlah kabur, tidak perlu menghiraukan aku. Aku tidak bisa melakukannya. Aku tidak bisa meninggalkanmu di sini dan lari sendirian. Mimilin, tunggu aku. Mimilin! Bahaya! Mimilin! Ada apa? Kalian berdua seperti ketakutan? Ada orang aneh yang sepertinya mau menculik Pontaro. Apa? Dia mengikuti kami terus dari tadi. Bohong! Beneran! Aku juga lihat. Berarti kita harus mengantar Pontaro sampai ke rumahnya. Kau benar. Kita juga minta tolong Tuan Hitsuji untuk memanggil. Ayo, kita menjaga Pontaro. Baiklah. Baiklah, ayo pergi. Hujan. Apa dia masih mengikuti kita? Iya, dia masih di sana. Hei, aku punya ide yang bagus. Pontaro, bisa lari lebih cepat tidak? Wah, ini gerakan kakiku yang paling cepat. Akan aku tunjukkan kepadamu. Berhenti. Sepertinya rencananya gagal. Kita harus apa? Tunggu sebentar. Apa mungkin? Buka gerbangnya. Ini aku Pontaro, tolong. Tuan Hitsuji, tolong. Siap, Tuan. Saya ada di sini, Tuan Muda. Sepertinya memang lebih baik membawa payung ya. Nah, iya kan? Dari tadi itu Tuan Hitsuji. Tuan Hitsuji, kenapa kau mengikutiku seperti itu? Jika terjadi sesuatu pada Tuan Muda, saya... Tuan Hitsuji. Tuan Muda. Maafkan aku, semua ini salahku. Tidak. Aku bangga sekali lihat Tuan Muda melakukannya sendiri. Dan aku lihat Tuan Muda punya teman-teman yang hebat. Kami tidak sehebat itu kok. Tapi aku merasa sedikit iri. Iri kenapa? Karena kamu punya Tuan Hitsuji yang sangat memperhatikanmu. Aku beruntung punya seseorang seperti Tuan Hitsuji. Tuan Muda. Kami juga akan selalu menjadi temanmu, Pontaro. Terima kasih, teman-teman. Ayo cari si Majiro di YouTube. Kita bermain bersama si Majiro yuk.